Ia, Leusa, o lea ua faalauiloa mai e le Palemia le faamoemoe o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le faasoa atu lea o alii ma tamaitai fomai e nofo mau i tua i nuu ma afioaga, e le gata i Upolu ae faapea le motu tele i Salafai. O le a le mafuaaga ua laasia ai e le Matagaluega ia lea faiga foi lea, aua o le mea lenei ua leva, a o lea pei ua toe amatalia i lenei vaitau. E tele lava mafuaaga. O le lagona foi lea o fesuiaiga a le Malo lea na i ai. Tasi lenei faavae ma lenei taiala i naunautaiga o le tatou Malo, toe foi lava le tatou vaai agai i le soifua maloloina o le lautele, le public health. Ona pei o le mea lea sa i ai, ia ua faafou uma tatou falemai, faafou. Ia ona faatali lea e omai mai i totonu o le falemai. Tai pei lava o le faleoloa foi e fai faalelei lava ona faatalitali loa le fai tagata e faatau ai. Ia, a mai la ia gasegase ua matuai tigaina. Ia e taugata foi la le vaaiga ma ia o le vaai la lea i ai faa-soifua maloloina lautele lea le public health, o le puipuia taugofie mamao. O le aoga foi la lena o le o i tua, e le taugata, e le tau. Ia e pei ua faanatinati nei i le taimi lenei, ia o le tatou vaai i le misela lea na faatoa uma atu nei. Faatoa pau lava le faiga o tui puipui o tagata. E tasi lea vaega o le puipuiga lautele e taua. Ia lea foi ua tulai mai le faamai lenei o le Covid. Ia lea tatou te le o iloa lelei le agaiga foi o lenei faamai aua e fou. Ia lea tatou te toafilemu i lenei taimi aua lea e le i aliae se gasegase. A lea foi e vaai i le lumanai, e i ai lava le taimi e tatala ai o tatou tuaoi aemaise i malae vaalele e omai tagata i totonu ua, ia, a omai nei la te ua mai se mai, po o le a se tatou tali atu. O vaega uma lava la ia o le tali atu a le Malo lea e tapena nei. Lea o le a o e tapena nuu i tua. Aua e le faapea a sau le faamai e faapea tatou o i Apia la e tele mea i Apia ae tiai ia Savaii. Tatou o i Leulumoega e lata mai ae aua ne i alu se isi i Lalomanu. E so o se mea e mafai. Lea foi la e taumafai ia vave ona tapena ma faatotoga falemai ia maua le malosi e tali atu ai pe a i ai se mai e tupu i totonu o le afioaga. Lea e i ai falemai faaitumalo, lea la ua tapena i ai fomai. A alu alu foi ae manaomia le faiga o se tui puipui mo lenei lava mai, aua tasi lea tali lea e tuli nei e le auala sue se tui puipui, sue se vaccine e puipui ai le lalolagi lenei. Ia, a la ua mautu i tua tagata e mafai ona faatinoina. O le lautele lea o fuafuaga a le Malo lea e faatino nei, ina ia mafai ona tofu lava le falemai faaitumalo ma lana fomai, ma ana tamaitai tausisoifua, ma ana meafaigaluega, ina ia mafai. E i ai lava la le vaaiga foi aua e le mafai ona fai uma i tua mai. A vaai la pei o le faataitaiga o le Koviti-19, o le 80% o tagata e le tigaina, e le ono manaomia se taofia i le falemai. O le 15% e ono taofia, a o le 5% e tigaina, e tatau ona ave pe taofia i le ICU po o. Ia, o le vaai la lea, afai e mafai ona faatino lava i tua i falemai tua le 80% lea. A i ai foi ia ni mai tigaina ae le matuia tele, ia e mafai ona taofia ai le 15. A o le 5%, ia pe refer mai loa i Motootua, pe ave ifo i Tuasivi. Tapenaga lautele la lena, aua lea ua tatou vaai atu i atunuu mamao, e tasi le aso aofia 100 tagata maliliu. O lea foi la e tapena atu ai le totonu o le maota tele lea, le tatou main reference hospital lea o tatou. Ae o le taua o le mea lea i le vaai, e le o nofonofo le Malo, a o lea e agai i luma. Se vaaiga lea e sau i luma ne i te i ua toe tulai mai ni pandemic. Aua e le tasi ai se faamai, ia tatou te le iloa po o lea, ia faatali foi e le o toe oso mai se isi faamai. A o lea ua mautu lava le tautuaina o le atunuu lautele. Ia, o le faamoemoega tele foi la, o lea o le a toe faamalosia ai le faiga paaga ma nuu ma afioaga ma itumalo. E manaomia foi e i ai le lagona foi lele o le itumalo ma afioaga o le latou falemai, o le latou fomai, o le latou tamaitai tausisoifua lea e tautuaina le latou itu. Ia, e faapena, e tele lava ia lagona e mafai ona fai ai le mea, ma o le tasi lena tulaga e ese le malosi i le tatou atunuu, tagata Samoa, le tulaga lea a oo ina fuli e fai le mea, ae tutū faatasi le galuega. E talitonu o le galuega e fai i le vaiaso e mafai ona fai i le 2 aso pe o le 1 le aso, pe a loto tasi uma tagata e ia faatasi i ai. O nai uiga ia o tatou tagata e mafai ona tatou faaaogaina, tatou vaai ai ma tatou galulue agai i ai. Le o le tatou taumafai e fai se mea fou la e fai i se isi atunuu, e fiu e fai e le talafeagai ma le vaaiga lena i nuu i tua. Taumafai mai. O le isi foi mea ua tele foi tagata ua toe agai malie i nuu i tua. O le tele lava o tagata la ua usu mai ai i tua ma nonofo ai ma faaauau ai. Taumafai foi la a nonofo fua mai nei, nonofo 24 itula. O le a le taimi o le po e i ai le gasegase, a o la e fai na tali foi ai. Ia, o la foi e vaai, a faaitiitia foi lava le tautuli mai ai i Apia, pe tautuli i se mea i se falemai. Tasi lena taua o le mea lea e fai e le Malo, ina ia ausia uma e tagata i so o se taimi le auaunaga ma le mea e manaomia, aemaise lava i tulaga o le soifua maloloina. Alex, a faapefea la le tulaga foi lea o gafatia, o lava fomai o lo o i totonu o le atunuu ma tautuaina le atunuu i le taimi nei, ne i alu foi faapea ua le lava ia fomai i le tatou falemai tele lea i Motootua. O le vaaiga nei, o atunuu uma e le taitai lava, le taitai lava. Ia, o le taumafaiga foi o le tatou Malo lea e fai, o lea e fua i tatou galuega fai. O lea foi la e i ai fuafuaga faapea. E le mafai ona faapea aua e sau lava le fomai pea o au lea ou te fia alu ou te fia fomai tipitipi, o au ou te fia alu ou te fia fomai fatu. Ia, ae a oo i le taimi e fai ai le fetuunaiga, ae vaai atu ua toa-10 la e fomai tipitipi, ae o le a toe faaopoopo atu foi, a o la e manaomia se isi e alu e vaai le fatu. Ia, e le mafai ona fai atu, ia alu pea la oe e tipitipi. E le faasoa faalelei lava ia paleni. Ona i lau vaavaai, o le mea lena e tatau ona i ai. E taumafai lava foi la e tau i fomai nei, onosai mai. Onosai, e tele au galuega nei, e tau leai sau choice. E te alu i le mea la e manaomia. Ia, ma ina faaaoga foi e le Malo, aua e scholarship uma nei le tatou Malo ma le tatou nuu e tautua mai tou te galulue ma tautua le tatou atunuu. E leai se Malo i faapea na ona faaaoga ma ave avanoa e aoga ai, ia aumai feofeoai solo, aemaise i atunuu nei, atunuu o le Pasefika. E talatuu mai lava faapea, ia la e leaga ua alu i Fiti ua ia iloa uma lava le tagata e nofo nei ae alu i fea, ae le i i ai se mea tulaga. Pei o mea la na e vaai i ai. Ia, o le faaopoopo mai foi, aua o lea foi e faitau, ia, aua e toafitu tamaiti fou ia e faatali nei ina amata i totonu o le falemai, e fai latou training faamasani, le house surgeon program, ia, o faaopoopo i totonu. Ae i ai le talitonuga gasolo lelei lava tatou aoga faafomai ia e lua, ae a maua se 20 fomai e faaopoopo i tausaga taitasi, ia ua matua manaia lava le gasologa. O le a i ai le tatou tulaga o le tatou galuega i totonu lava ia o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia ma e taumafai lava e faaauau le mea lea, aua e afford e le tatou atunuu pe a lelei le public health. E taofiofia ai le oo o le gasegase o tagata i se tulaga faigata foi lele, ona mai lea ua taugata foi le togafitiga. Ae a puipuia, ia e le tele foi se togafitiga taugata e ono oo i ai. A ua e taua le tele o nei alii ma tamaitai fomai sa sikolasipi e le Malo. A ou te talitonu foi aua lea ua tele ona silafia e nuu ma afioaga, o lea la a o atu ia fomai nei e nofo mau i o latou nuu ma afioaga. E maua mai ni suafa e fiafia foi le toeaina foi lea po o le loomatua e na te iloa ai po o ai le fomai lea la alu atu. Ia, o faalogo sa faalau atu e le polokalama a le afioga i le alii Palemia anapo. A o lea ua i ai le lisi mo i latou e o tua. O le faataitaiga la pei o le falemai Sataua, Sataua District Hospital. Ia lea la alu ai le alii lea o susuga i le alii fomai ia Robert Faataga. Ia o Safotu District Hospital o lo o i ai ma le Vaipouli Health Centre. Ia lea la ua agai nei ai ia Dr. Tanu Tuese. Ia o Foa i Lalo, ia la lea ua assign i ai ia Dr. Sione Tuianatoa. Ia o Satupaitea, ia lea la i ai le fomai lea o Dr. Scotland Nania. Ia o Malietoa Tanumafili-le-Lua la i ai ia Dr. Mosaia Maro. O le motu o tatou i Upolu nei, o Leulumoega, lea e vaai atu ai le Faleolo. Ia la i ai ia Dr. John Palefau o la e nofo i Leulumoega. Ia e fesoasoani atu la i nei, o le fomai nei nei e lea e faigaluega i totonu o le Public Health, a lea e fesoasoani foi i ai Dr. John Wesley Tuioti Mariner. Ia o Dr. Martin Vaigafa, o lea i nei i Tupua Taumasese, a lea foi e ave i tua i Leulumoega e fesoasoani, ia aemaise lava i afiafi. Ona tele o le itu lea i Lefaga, Faleaseela, alu atu agai i Saanapu, pei e omai agai i Leulumoega e faigofie i afiafi. Ia o Poutasi District Hospital o lo o i ai le tamaitai a Dr. Soteria Sekuini. O Lalomanu District Hospital, ia lea ua tofia ai le tamaitai a Dr. Mayday Fanueti. O i Lufilufi, ia o lo o i ai le tamaitai a Dr. Helen Tuatagaloa Laulu. Ia ma Saanapu, ia na o post nei ai Dr. Alaiula Faasalaina. Ia le toa 12 la lea lea ua tala nei tua. Amata ananafi, ia o taeao le e o ai le isi uli i le vaa. Pau ia o aso e feoai le vaa o le aso Gafua e tau i le aso e fa malaga. Ia o le Aso Toonai la e faapea po o le aso Mulimuli lea, ua le tonu lea faitau na oo atu i le Aso Sa ua Aso Sa uma i tua i falemai tua. Ia so lea ua mautu mea e nonofo ai. Ina oo atu i le Aso Gafua, ia ona faafeiloai foi lea ma latou vaega taitasi i totonu o falemai. Ia ona amata ai loa lea o le galuega. La e i ai le popolega a nisi, ia matou te o atu nei te i ua ifo. Leai, e le o toe faapena ia tatou atunuu i le taimi lenei o lea e faasa ona feoai ma soona faapotopoto i le taimi e tumutumu ai ia tagata e le o toe mafai ona toe faatagaina i le taimi lenei ona o le faamai. Le uso o le foliga mai la o tapenapenaga uma nei nei te i ua mea ane ua oo mai le Koviti. Ae o le tulaga lea i tau vailaau mo togafitiga. Faamatalaga faapea o lea na maua se uta o vailaau o lo o fuafua e taunuu mai i se faigamalaga faapitoa a le Air New Zealand. Ia, o le vaa lea lea ua sa fetuunai ai le tatou Malo, aemaise le Ofisa Vai Fafo ma le Malo o Niu Sila, faataga mai la e mafai ona sau se latou vaa e aumai tatou mea e manaomia, tatou supplies. E leai se isi e sau ai, na ona aumai lava o le vaalele e lau mai ai tatou. Ia lea la e i ai le manatu e taunuu mai nei i le aoauli, po o le latalata i le ta o le 2 ua taunuu mai ai. Ia ona toe foi lea. O lea foi la ua talosaga mai ia Niu Sila, e i ai tagatanuu o Niu Sila o lo o i inei, pe mafai ona toe foi ma... Ia ou te iloa la foi la ua o ai. tagatanuu Niu Sila, sitiseni Niu Sila, ou te iloa lea na ou faalogo o faasalalau. Ou te iloa la e i ai foi ma nisi o Samoa sitiseni Niu Sila, ia na la i o latou aiga ma tele na o tatou mea na e aumai ai tatou supplies o tatou vailaau, ia o mea e faaaoga i mai, ia tele o isi mea o masini e faaaoga ai. Ae faapefea ia mea o mea foi lea pei ona taua muamua, mea o test lea suesuega, mea ia e manaomia e fai ai suesuega pe o O lea ua toe taua i nei e le vaega a le WHO, Soifua Maloloina o le Lalolagi, latou sui o lo o i nei, aua sa tau mai lava i le amataga e ono maua po o Aperila. Ia lea ua faaiu Aperila, a o lea fai mai o le vaiaso muamua o Me. O le vaiaso muamua o Me a amata i le weekend lenei. Ia o lea la e faatali. A lea lava ua fai lava le procurement a le Malo ia i le fesoasoani mai a le Faletupe o le Lalolagi, lea ua ave i ai mai ai ia tatou mea ia e fesoasoani i tatou test. E 4,000 le aofai o tatou test na. A o le mea lea ua tau mai e le Ofisa o le Soifua Maloloina, me 150 mea e aumai i le vaiaso. Pei e faasolosolo mai foi lava lea. Ia. O le 4,000 la lea mai lea faatupe e le Faletupe o le Lalolagi, o afea e taunuu mai ai ae. O la ua faasolo nei le procurement. La faasolo nei. Ae ano lagona e le iloa pe o le within a month ua taunuu mai ona e i ai lava vaega ua iloa e le vaega lea le faatinoina. E tele lava foi la le fesoasoani a le Ofisa o le Va i Fafo i le faiga o fesootaiga Malo lea o tatou Malo. O lo o tumau pea la, o lo o confident pea le Matagaluega mo a o talia ia test nei, o lo o i ai lava le tomai ma metotia e mafai ona mataitu ai se isi. Ia, o lo o faaauau lava pea le vaaiga le mataituina. Ia, aua lea foi e maua foi isi supplies mai le vaa lalo. Sa taunuu mai talaatu ananafi, taunuu foi le isi vaa i lea vaiaso. Ia, o lea lava e sau le tele o tatou supplies i totonu. Na pau lava le mea lea e i ai ona e le i i ai se gasegase, ia, ma e le iloa pe maua loa se tasi pe oo i se fia. Ia, aua o lea ou te matau atu i Fiti, o la faatoa 15. Ia, ua fai lava si umi, e tuai lava na, e faaopoopo malie. E le pe oso e tasi nei ae uma e 300 taeao. E le vave o le alu a le, ia ona o le toatele ma, ia, lea la e tou te vaai atu foi, ia, atonu o lea e talafeagai ai ma tatou tapenaga e le o alofagia pea e le Atua si tatou atunuu. E le o i ai se taimi fai ua te i ua taunuu fafo se i mea e le o lava ni. Ou te iloa i le taimi lenei o la e tapena lelei lava le tatou tali atu i le faamai pe a te i ua taunuu mai i Samoa. A i le tulaga ua e taua le vaalalo, aua o le Matagaluega foi o le Soifua Maloloina lea e taimua, galulue faatasi ma le Pulega o le Uafu i le mataituina o vaa lauoloa. O le a se tala mai foi lele a o le a le procedure la e faaaoga i le taimi lenei ia mautinoa ai e le ulufale mai le vailesi? O le faagasologa o galuega ia, aua e i ai lava ia alavaa ua uma ona faataatitia mai le International Health Regulation, lea la e puipuia ai ma faatino ai tele o galuega ia a le Board Health, aemaise lava la i mea ia e tau e le vaega o points of entry. A faapea e i ai le talitonuga o lea e pesi le faamai, i lalo o taumafai e contain at source, early detection, contain, ia vave ona iloa, ia taofi le mea lea ae le i oo mai i totonu. A matau la le amataga mai o le faamai ina ua tatou faalogologo atu, ia fai loa le tatou tonu o le a faia mea ia. Na amata le taumafai e tau, a e sau mai Saina, aua ne i e sau sao, e te sau e nofo i Niu Sila 14 aso, pe te oso mai Singapore e nofo i Fiti. Aemaise ko le overboard quarantine lea sa faaaoga e tatou. Ia, a ua faasolo faasolo mai, ia, o le isi mea na tatou faia, faaaogaina o aiaiga ia faa-international health, faalaiti le aofai o faitau faatagata e omai i totonu o Samoa. Aua o lea ua tatou iloa, o le tagata e aumaia le virus e le tietie mai se pusa uma. Ia, a o le tele le mea lea sa taumafai ia ua lava le 800 tagata e oo mai totonu o Samoa i le vaiaso e tasi. Ia lea sa faaitiitia ai loa tai tolu ia malaga, tai lua malaga a le Air New Zealand, lua malaga a le Samoa Airways e tuufaatasi ai le 800. Ia ma nai malaga i Tutuila ia na tuu foi i lalo tai lua. Faaopoopo faatasi aua o Tutuila ia o le atunuu mamao i le tatou vaai i tulaga o mea faapena. Ae tatou te popole lea i le alu agai i Hawaii, aua le sau mai Hawaii i Tutuila e le au i se 6 itula. Ia mea uma ia vaai, o tai la i le sami, aua e i ai le poe lea lea ua ou faalogo nei e tau e le vaega lea a latou o le maritime poe, ae tau e le soifua maloloina o le quarantine poe. Le vaai foi o i ina e tuu ai mo le 14 aso pe a tuu ai lea tele o vaa la e faalepa ai pei o le Lady Samoa. Ia o i ina la lea sa taofi ai. Tuli ai le latou 14 aso ae le i pipii i le uafu. O vaa la ia vaa sitima ia pei o le vaa suauu ma vaa oloa e faatali mai tai, ia ona o atu loa lea o le Matagaluega o le Soifua Maloloina e oo i ai i luga o le vaa e siaki. Siaki muamua po o i ai se isi e mai. Ia, ona fai loa lea o le tonu o le aumaiga o oloa i uta. O le mea la lea matou te faia a siaki atu loa e leai lava se isi e mai. Ona fai loa lea o le tonu, faasino mai po o fea o totonu i lea latou te o uma e malolo pe a taunuu i uta. Aua e sa ona sau se isi i lalo, sa ona tiai se lapisi, sa ona tiai ni vai, o a uma mea e le mafai. Pau lava mea, o le ave i lalo o oloa. A taunuu mai foi la, ia faasino mai le mea la ua o e toa ai latou, o fai lea o latou. Ae atu loa tatou tagatanuu ia e faigaluega i le stevedoring le vaaia le uafu, mea o galuega i luga o le uafu. Ia atu loa lea e lau mai tatou ma unload. A faapea e operate e latou ia cranes mo mea o siligi tele foi lava ae le mafai e tatou ona fai, ia ona faataga mai lea o se toalua o le au vaa, aua o cranes i totonu o le vaa. E aumai lava latou, ia e siaki muamua foi ona fai faatoa o. E leai lava se isi e tau fesootai ma tagatanuu o tatou ia e faigaluega i nei. Masalo o tagata e felatai, o tagata o le soifua maloloina. A o tagata la ia soifua maloloina, ia lea ua outou vaai ai i latou ata ia e feaveai nei e pui mai faatoa fai lelei puipuiga foi. Ia aua ne i mafatua mai po o ai ona maua ai lea pe pipii mai ae pipii mai. Faatoa fai uma lava mea masani ina ia puipuia le faamai. O le ala foi la lea e le mafai ona tuu oloa, e oo ina tuu oloa, alu, e sa nofo se tagata. A lea o le fesili mulimuli lava faamolemole, o le a la se tulaga ua i ai? E oo mai i le taimi nei e leai se tasi o faamaonia a o lo o faaauau pea galuega mataitu ma le puipuiga o tatou borders. Ia, mo le fesili lenai, o le saogalemu lena o le tatou atunuu lea e i ai, le alofa o le Atua. E oo mai i le taimi lenei, e leai ma se isi ua iloa e mai, pe toe masalomia foi. Na oo loa i le taimi o tapunia o tatou border, aemaise le omai a vaalele, na toafilemu lava lea, pe tasi. Na motu uma loa i tua le au quarantine i le 14 aso. Ia, lea la sa faatali pe i ai nisi. Ia lea foi faatoa la lua foi lava vaiaso. Ua leai lava ma se isi e toe oo mai pe i ai se complaint o le fever pe ia pe o le taimi nei a i ai se faapena. Ia e sau, o tagata sa nofo ai e le i alo i se mea, e leai foi se isi ua feiloai atu i ai pe masani ai sa i fafo o lea faatoa sau. O lea foi matou te iloa, ua te i lava ua maua atu ma le flu lea na lea sa taupesi faatasi mai i le taimi na sau ai. E leai ma se faamaumauga. Ona matou talitonu lea, e leai lava se tali na mafua i mea lea. Mafua i tatou mea ia e fai. Tapuni aoga ua tau le feoai tamaiti, tau le feoai tagata. Ia ua fai le social distancing, ua 2 mita. Ia ua leai se mea lea o le faaputuputu i se mea se tasi, public gatherings ma mea na. Ia ua leai foi tagata mai fafo e toe omai. O le tele la ia o le impact o le mea foi lea lea e toe talanoa ai foi aua e toe faitau i faamaumauga a tagata atamai i le lalolagi i taimi o le 1918. O isi atunuu pau lava lea o le latou mea na fai Ua e le iloa po e leai se fualaau, e leai se. O le fai o le mea lea le tapuni o aupa, tapuni ia borders, ia po isi ia a faaaoga le Panadol ma faatalitali. Ua nofo i le fale, ua le feoai. E pei o le tala foi lea, stay home, save lives. Ia lea nofo i le fale, se feai foi. O le fautuaga la lena o lea, e ui e le i ai se isi ua aafia, a ia usitaia pea ma mulimulitaia ia le poloaiga lea avatu e le tatou Malo. O le taua o le faaauau pea, lea la e faamasani ma e ola ai. Aua e faamasani e te i ua e le ola ai, ia na ona tatala mai lava o le tatou borders, e pei lava foi pau i le afi mumu le. Aua e le mafai ona tatou nonofo foi e le tatala tatou borders. Seiloa e i ai se taimi faapea loa le Malo, ia, o lea o le a tatala tatou. Ia, a o le vaai foi, lea ua vaai atu nei ua sii ia, ua extend Toga ia Iuni, extend Tutuila. Pei ia e foi le isi atunuu loa lea ua tuu ia Iuni. Ia tatou le e toe talanoaina i taeao, ia pe a, ia, o vevesi uma na ia e mafaufau i ai. Po o le a foi se fautuaga lelei e fai mo le tatou atunuu. Ae ou te iloa e au ia, o lea ua tatou sapi nei ona o le tapunaina o le malae vaalele, aemaise le malae vaalele aua ia, a maua foi se isi 3 i le 4 vaiaso o tatou te onosai ai pea, ia o le a tele foi se suiga mo tatou. Ia se i tapena lelei tatou ma ia fai, ia lava tatou tapenaga e le gata i fomai a tagata uma. Ia ua le i faatalitali se isi faapea tuai na oo mai ae taumafai. Pe oo mai, ia la ua iloa le mea e tatau ona fai.